Tuni-in Bethel Mission Church, Adelaide, Australia om pawlpi mite a thokik i Topa Jesu Khrist min tawh kong nohset hi. Tutung in ah note mai-ah Pasian kammal pulak theih nadingin ah deihsakna nong piak uh teh nakpi takin ka lung a dam a, nungin Doctor Singpi tawh kiho in ah Sunday ni-a ka na ngaih ding uh Pasian kammal nong pulaksak thei tam ci-in ah hopihna ka ngah teh nakpi takin ka lung a dam a, hih banga deihsakna nong piak uh pen nakpi takin lungdam ing cih tua tuni-in ah a masa in hong pulak nuam ing. Tua dan bangin ah hopihna ka ngah teh bang thu ka gen tam ci-in ah Topa zong dong kawmin Lai Siangtho enin ka lungsim sungah bang suak penpen hiam cih leh, Tapidawte in ah i theih mahmahsa ahi Lai Siangtho mun Philippi a lian 4, a neu 4 panin ah 7na ciang hih tawh tha kipia leh ci-in ah ka lungsim sungah ngaihsutna khat om ahih manin tuni-in no tawh khatvei hih Pasian kammalte simkhawmin hih tawh khatvei tha lakhawm leng ut hi hang. Tua ahih manin tu-in ah Lai Siangtho simin i hunte a zomto suak hi pah ni. Philippi a lian 4, a neu 4 panin ah 7na ciang sim ni. Philippi a lian 4, a neu 4 pan 7na ciang simsuk ni. Topa sungah lungdam tawntung un. Khatvei kong gen kik in ah lungdam un. Na lungnemna uh mi khempeuh tungah kilangsak un. Note kiangah Topa a om hi. Bangmah thu ah lunghimawh loin na kisap khempeuh lungdam ko kawmsa-in thu ngen unla, na kisapnate uh Pasian tungah pulakin na ngen un. Tua hileh mite telzawh loh Pasian hong piak lungmuanna in Khazih Jesu tungtawnin note lungsim le ngaihsutnate hong cin hong kepsak ding hi. I simkhiat kammal i tan ciat a dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu zingsanga i thulu dingin ah Pasian lungmuanna bangci ngah ding, ahih kei leh Pasian khamuanna bangci ngah ding ci-in ah Lai Siangtho i bulphuhna tungtawnin thulu bawl ni. Leitung in ah tu laitakah i kitangsap penpen in bang hiam cih leh Pasian lungmuanna, Pasian khamuanna ahih manin, hih pen i ngah theih nading mihingte in ah kizongin, leitungin lungkimna, lungdamna, lungnopna a tuamtuamin kizong a, ahi zongin leitungin koi mun koi munah zong mah taleh a muh het loh ding pen hih lungmuanna leitungah om lo ahih lam a theih ding zong Pasian in deihin, ama sung bekah om a, tua pen i muh theih nading lampi pen Lai Siangtho in ah kiteltakin ah hilhcihtakin hong na hilh ahih manin, tua tawh kizui in ah Topa kammal ensuk khawm ni. A masa pen in ah a neu 4na i et ciangin, Topa sungah lungdam tawntung un. Khatvei kong gen kik in ah lungdam un. Sawltak Paul in ah Philippi khua mite kiangah lai a khak lai-in thonginn sungah omin, lungkhamna, sinkhamna, natna, satna, gilkialna, dangtakna tampi tak zong thuak kha ding hi. Ahi zong bang hangin sawltak Paul in Philippi khua a om mite thongkia zong hi lo, amau khua a om mite kiangah bang hangah amah thonginn sung pana a om mi khat in hehnepna ahi zongin thapiakna pia thei mawk hiam cih pen tuni-in ah i lungsim sungah om leh ut ing. Tu laitakin ah leitung bup ah i theihsa COVID-19 hangin leitung bup kibuai-in, kipatau-in, kisinkham a, mi tampi tak si-in, mi tampi tak na-in a damkik zong honpi khat om hi. Tua ahih man tuni-in ah ute naute, sawltak Paul uh hong hing kik in ah hong pai thei ahih kei leh lai hong khakin tha hong pia ding hi leh, thu dang hong gen ding zong ka lamen kei a, Topa sungah lungdam tawntung un mah hong cih ding pen lamen hi ing. Tua ahih man tuni-in ah ei Bethel Mission pawlpite in zong tu laitakin ah i kitangsap lianpi pen sawltak Paul i hong gen bek hi lo-in Pasian in ah nang le kei tungah hong deihsak bulpi pen in bang hiam cih leh, ama sungah lungdam dingin nang le kei tha hong pia nuam hi. Sawltak Paul uh in ah Topa sungah lungdam tawntung un, tua bek na ci loin kong cih kik in ah lungdam un kong ci kikkik hi. Lungdamna lo tawh Pasian sungah lungkimna om thei lo ahih manin, tuni-in ah hih Pasian khamuanna i ngah theih nadingin ah a first step ah bang hiam cih leh lungdamna hi. Hih lungdamna pen koi pana kingah hiam cih leh, a thokik i Topa Jesu tungtawnin i mawhna khempeuh hong maisakna hangin upna tawh Jesu i sanna kipatin ah lungdamna khamuanna hong pia in, tua khit ciangin Pasian Kha Siangtho tawh i kidim takteh tua lungdamna hong kibehlap tektekin ahi zongin ah leitungah om mite in nasem silbawlin, sangkahin, zumah nasemin, nek le dawn zongin mun tuamtuamah kisin kawikawi in tua dan mah i om ciang, i Pasian kiang pana i ngah lungdamna pen kimangngilh thei in zong hong dai hiaihiai in, a sawtna bang ciang tua lungdamna bang i tel nawn loh hun zong hong om thei ahih manin, tu laitakin nang tua lungdamna nei nawn loin, tua lungdamna lunggulhin na om kha hiam? Tua lungdamna i neih theih nadingin pen Topa sung bekah om hi cih tuni-in ah hong pulak nuam hi ing. Late sungah, Late number 34 a neu 5-na sungah i et ciangin bang na ci hiam cih leh, Topa en unla maitai un, tua hileh na mai uh zum ngei lo ding hi, na na ci hi. Tuni-in ah Topa bek mah i et takteh, Pasian bek mah i bulphuh takteh, a masa pen ah Topa i koih takteh, i lungdam ni, i lawhcin ni bek hi loin, i nat ni, i sat ni, i haksat ni, i lungkham ni, sihna nangawn i inn sung i bangkua sungah vai hawm teh, i nuntakna sungah i et masak pen dingin ah i lawm i gualte hi loin, i u i naute hi loin, i pawlpi mite zong hi loin, Pasian bek mah i et nak leh, hih lungdamna in i nuntakna sungah mun hong luah ding a, tuni-in i lungdamna, i gualzawhna pen Lai Siangtho bang na ci hiam cih leh, Nehemiah lian 8 a neu 10-na sungah, Topa sung lungdamna in na thahatna uh hi, ci-in Nehemiah in ah na na gen hi. Tuni-in i thahatna pen Topa sung bek hi. Pasian sungah lungdamna bekah thahatna kinei thei ahih manin, tuni-in ah hih Pasian sungah thahat a, Pasian sungah lungdam a, ama hoihna i muh semsem nak leh, i nuntakna sungah i kitangsap le i lunggulhnate Topa in ah piak ding hong na kamciam ahih manin, tuni-in hih Pasian kamciamte i ngah theih nadingin Pasian sungah a lungdam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua leh sia, ken hihte bangci neih ding? Nisimin na kisem a, nisimin kibuai a, ahih kei leh na khat peuhpeuh kisemin zum kikahin, sep ding a tuamtuam na tampi tak om a, Pasian koici etten theih ding hiam ci-in ah khat veivei mi tampi takte in ah excuse kibawl thei hi, paulap kigen kha thei hi. Tuni-in i nuntakna sungah Pasian in a deih lianpi pen in bang hiam cih leh, na sem kei un, sang zong kah kei un, sum zong zong kei un, kei bek mah hong en un a ci Pasian hi loin, i nuntakna sungah, i nasepna ah, i sep i bawlna pen i mit in mu in, i bil in za in, i khutte tangin, i khe in hong paipih, hong tonpih a, tua i lungsim sung pana i geelna, i ngaihsutna hi leh Pasian tawh kizom theih manin, tuni-in Topa sungah lungdamna i neih theih nadingin i lungsim tawh Topa kizongin Pasian kinai thei hi cih tuni-in ah a masa pen in ah gen nuam hang. A nihna sungah a neu 5-na i et ciangin, na lungnemna uh mi khempeuh tungah kilangsak un. Hih lai-ah bang ci hiam cih leh, na lungnemna uh mite tungah kilangsak un. Na lungnemna uh mite in thei ta hen. Na lungduaina uh mite in thei ta hen. Note kiangah Topa om hi, ci mawk hi. Bang hangah hih thu pen sawltak Paul in ah gen tawntung hiam cih leh, i nuntakna sungah lungnemna Pasian in hong koihsak a, tua hong koihsak pen mite in thei hen. Na kim na pamte in thei hen. Na lawm na gualte in thei hen. Na nasepna na pi na pute in zong thei hen. Ahih kei leh koi munah i kalsuanna ah i kim i pamte in zong thei hen cih pen sawltak Paul i deih lian pen ahi hi. A hangin bang hiam cih leh, tunin ei pen tapidaw Jesu Khrist hanga gupna a ngahte, leitung mi hi lo, van mi, vankhua le tui hihna a nei khinsa Pasian tate i hih manin, i kim i pamte in i lungnemna hong theih nak leh kuamah tawh kisiat cih om ngei lo hi. Tua manin Mate lian 5 a neu 5na sung i et ciangin, mi lungnemte in thupha ngah ahi hi. Bang hang hiam cih leh amaute in leitung a luah ding uh hi, na na ci mawk hi. Lungnem i cih takteh bang hang amaute in thupha ngah kici thei? Bang hangin amaute in leitung luah ding kici? Gal i neihteh, ahih kei leh mi tawh i kitot theih zelna pen a dang hi loin i lungnem loh man, i lungtom man, ahih kei leh eimah i nuntakna sungah self control i neih zawh loh manin i nuntakna sungah haksatna hong na tung thei na na hi. Tua ahih manin tuni-in ah mi khat pen a kithah ciangin a kimot thah hi loin, amah i tungah lungkim lohna a nei mi om ahih manin tuate hangin amah i pumpi tungah haksatna a na tuak thei thu ahi hi. Tua ahih manin mi lungnemte pen mi khempeuh tawh kikhawl thei, mi khempeuh tawh kipawl thei, mi khempeuh tawh kithutuak thei. Tua ahih manin tuni-in bang hangin pawlpi sungah haksatna piahtana om den kei hiam cih leh, mite heh ding i lauh loh ciang, mite khasiat ding phamawh i sak loh ciang, mite tungah lungnem ding i sawm loh ciang, i lahnop loh ciang, hih munah haksatna lianpi, a nuam mahmah pawlpi pen dawimangpa in tua tungtawnin ah hong suksiat sawmin, tuate hangin pawlpi sungah kilem lohna hong piangin, panmun kituhna hong piangin, a lianzaw, a minthangzaw, a thupizaw hihnopna hong piangin, tua khempeuh pen koi pan hong pai hiam cih leh tunglam pan hi lo, nuailam panin dawimangpa kiang pan hong kipan den ahih manin, tuni-in na nuntakna sungah Pasian hong deihsak pen bang hiam cih leh na lungnemna mi khempeuh in a theih ding Topa in deih hi. Bang hang hiam cih leh na kiangah Topa om hi. Halleluiah. I kiangah Topa om hi cih thei den peuh lehang, i pau ding, i gamtat dan ding na khempeuh pen hong kidawmsak hi. Tua ahih manin tuni-in ah ut banga kampau a, ut banga nungta a, ut bangbang gamta a, a nuntakna tua dan banga leitung vai a zang kha mi peuhmah pen a kiangah, a sungah Topa om hi cih a thei lo, a ngaihsun kha lo mite hi den kei ahih manin, tua bang mite in ama nuntakna sungah Pasian kiang pan hong pai Pasian lungmuanna, Pasian khamuanna ngah thei lo mawk ahih manin, tuni-in ah tua i ngah theih nadingin a step nihna ah mi khempeuhte in i lungnemna thei ta hen. Mi khempeuh in i lungnemna thei ta hen. Lungnemna, lungduaina, migitna i cih khempeuh pen Kha Siangtho gah sungah a na om khinsa ahih manin, tuni-in tua khempeuh pen a gahkhia dingin nisimin i Pasian in nang le kei hong lam-en den ahih manin, tuni-in sanggam, na nuntakna sungah na lungduai kha hiam? Na lungnem kha hiam? Mihing pen i nuntakna sungah lungnemna cih pen ken nei kha keng ci-a a ngaihsun zong mi pawlkhat om thei hi. Ahi zong tuni-in ah i nuntakna sungah en en mah lehang, ngaihsunsun mah lehang, Pasian hong piak lungnemna pen i sungah om khinta hi. Jesu pen lungnemna tawh a kidim Jesu hi a, tua Jesu na neih nak leh tua lungnemna pen nisimin a nei den hi teh cih pen tuni-in ah hong theisak nuam ing. Hih lo tawh I nuntakna ah i masuan, i maban kinawt thei lo. Pawlpi sungah i sep i bawlna ah, lawm le gualte tawh i kithuahkhopna ah, sumbawlna ah, sangkahna ah, i nasepna company ahi zongin, ahih kei leh mun tuamtuam i zinkhiatna munte ah, hih lungnemna lo tawh midangte tawh kipawlkhop theih nang pen hamsa mahmah hi. Hih tungtawn mah panin mi in zong Khristian tapidaw i hihna hong thei-in, ei tung panin etteh ding hong nei thei pan uh ahih manin, lungnem a, lungduai a, i Pasian eite tawh omkhawm hi cih thei a i kalsuanna kal leh mite in ei tung panin gah tampi tak hong mu ding uh hi. Tua ciangin a thumna ah a neu 6na en suk lehang, bangmah thu ah lunghimawh loin, na khempeuh ah lungdam ko kawmsa-in thu ngen unla. Bangmah thu ah lunghimawh loin, na khempeuh ah lungdam ko kawmsa-in thu ngen un. Tu laitakin ah lunghimawh nang tampi tak om hi. News taden sa ngai, taden ngai lehang, taden sa sim lehang, i taden sate zong i news khempeuh ah pen bang dim hiam cih leh COVID-19 vive hi. Tua gamah, tua khua ah mi tua zah si, mi tua zah si, mi tua zah in positive case ngah hi den kei maw? Mi tua zah in ngah thak hi den, hi den ahih manin, leitung taden sungah lungnop nang, khamuan nang hong kipia pen om mel lo. Tuni ciang dongin en zong i muhnop le i ngaihnop, taden i ngaihnopna pen bangah mi tua zah si, tua lai munah mi tua zah kikaplum, ahih kei leh tua dan bang accident piang cih khawng i zaknop hi. Ahi hang tuate in ah lungnopna hong pia zo loin ah, tuate in hong sinkhamsak in, hong lunghimawhsak hi. Hong sinkhamsak in, hong dipkuasak in, hong lauthawngsak in, a kul lopi ah i khitui hong luangin, lungnopmawhna tampi tak hong piangsak thei ahih manin, hih lai-ah sawltak Paul in ah bang ci hiam cih leh a thumna ah, bangmah thu ah lunghimawh loin na na ci hi. Na khat peuhpeuh ah lunghimawh kei un. Na patau kei un. Na khat peuhpeuh ah lungbuai in na om se kei un. No pen kei a hi uh teh. Kong leisa hi man tawh kong leisate hi uh teh, Topa'n hong ci khin ta hi. Halleluiah. Tua ahih man i luzang pan i khedawn dongin, ei a khat zong om lo Pasian a vive ahih manin, tuni-in ah Pasian a hing ci-in na nuntakna na kingaihsun in. Pasian a na hih lam na kitel tektek nak leh lunghihmawh ding pen tawm tektek hi. Koikoi ah na pai zongin, koikoi ah na om zongin, bang na na sem a, koi bang dinmun ah na om phial zongin, na nuntakna sungah Pasian i phalna lo tawh siatna hong tung lo ding hi cih pen tua in hong khamuan thei ding hi. Tua ahih manin hih lai sawltak Paul in zong bangmah thu ah na lunghimawh loin, na khempeuh lungdamna ko kawmsa in thu na ngen un. Halleluiah. Lungdamna ko kawmsa in thu na ngen un. Ute naute, hih thu pen haksa mahmah kha ding hi. Inn lamah i nu i pa sihna, i sanggamte sihna, natna, haksatna lianpi, zato in ah ICU ah kikoih in, hopih theih nawn loin a om ciang, tua dan bang hun nangawn ah zong Topa'n lungdam ko kawmsa in na lunghimawh kei un, thu na ngen un, lungdam ko kawmsa in thu na ngen un, hong ci i Topa hi ve aw. Tua man tuni-in a nuam bek hi loin, haksatna tampi tak om mah taleh tua munah zong Pasian tungah lungdam ko a, Pasian phalna le Pasian lemsakna lo tawh bangmah piang lo hi cih i theih nak leh lungdam kohna pen koh ding hong hamsa peuhmah lo ahi ve. Tua ahih manin tuni-in tua i muh a i ngah theih nadingin, tuni-in ah nang zong na nuntakna sungah ngaihsun lecin, midang kiangah na gen ngam loh haksatna tampi tak om kha ding. Midang kiangah na pulak ngam loh haksatna tampi tak zong om kha ding. Ahi zong tu laitakin na haksatna khempeuh hong thei Topa hi. Na lungkhamna, na sinkhamna hong thei Topa hi. Na nuntakna sungah lametna, lungnop nading zongin na nuntakna sungah tu laitakin leitung vai na tai kha i phial zongin leitungin lungkimna hong pia zo lo. Tu laitakin ah No, Aussie a omte bang pen leitungah mi hampha pawl in ah hong kituat hi. Bang hang hiam cih leh na inn na lo zong hoih, na nek na dawn uh zong hoih, na lampite uh zong, na mei uh zong, na tuite uh zong, na khempeuh pen hih ci zaw deuh leh cih ding om nawn lo hi. No kiang pen kong pai nai loh hang, America bang ka tun teh mite kiangah ka dot ciangin America gam le Australia gam zong na khempeuh kibang khin lel hong ci uh hi. Tua ahih manin America gam zah dong khop a gam nuam ahi zenzen leh a hampha mahmahte hi uh teh. Ahi zongin tuni-in ah tua gam nuamah lungnopna khamuanna om tuan lo a, sinkhamna lungkhamna ten zong hong nungdelh veve ding ahih manin, tuni-in ah nisimin, naisimin, hun simin na mangngilh het loh ding pen bang hiam cih leh nang tawh Topa omkhawm hi. Na neihsate tungah kinga ken, na sum na paite tungah kinga ken, na meltheih le ahih kei leh na nasepna tungah zong kinga ken, na company ah mun na hoih mahmah sem kha in, na khasum zong, na naitha zong tam mahmah kha phial ding hi. Ahi zong tuate tungah kinga ken, tuate in lungkimna sauvei hong pia zo loin, lungkimna taktak pen Topa sung bekah om hi. Tua ahih manin tuni-in tua pen mi tampi takten kithei kha loin, leitungah lungkimna om ding sa kha, sum le pai hau leng ka lungnuam ding ci-in ah a ngaihsun mi tampi tak om. Ahi zongin tua bang a ngaihsun mite nuntakna, kha nuntakna pen keu tektekin, lunghihmawh ding hau tektekin, a sawtna ciang lungsim natna, depression-te nei-in, a sawtnate nuntak ding nangawn a ngap nawn lo mi tua dan bang om thei hi. Ahi zongin tuni-in ah Topa in na khat peuhpeuh lunghihmawh ken, na khempeuh lungdam kohna tawh thu na na ngen un, hong ci hi zaw hi. Halleluiah. Tua ciangin nuai-ah bang ci lai hiam cih leh, na kisapnate uh Pasian tungah pulakin na ngen un. Pasian tungah i kisapnate pulak a nget theih khuan Topa in hong pia hi ve aw. Tuni-in ah midangte hi lo, nang mahmah in. Midang i hong ngetsakna hong ci masa lo, nangmah in direct a Topa tawh na kizop theih nading lampi Topa in honsak in. Tua Pasian tawh na kisap khempeuh Pasian kiangah na nget a, na thum a, na kiko ciang, na nget loh thupha nangawn hong pia thuah in, ama hoihna tampi tak hong musak ding a, tua hong piak na theih bek hi loin, na theih loh thupha tampi takte zong na ngah lam na theih ni ciang, Pasian ah lungdamna tampi tak hong piangin, tua in na nuntakna sungah na lianpi hong sepsakin, Pasian pen om hi. Pasian pen nungta hi. Topa pen ka Topa hi, ka Pasian hi, ci-in Topa na in na lungdamna hangin na khitui teng luangin Topa hehpihna phat thei ding na hih manin na nuntakna sungah hihte ngaihsun pha den in. Topa tungah na kisap khempeuh bang hun bang hun hi taleh, zankim zankhang hi taleh, Topa in na thungetna amah adingin ah dawn man loh, dawn theih loh cih peuhmah Topa in nei ngei lo ahih manin Topa kiang nai a, Pasian tungah na haksatna khat peuhpeuh zong ko a, Topa kiangah thum a, thu ngen a, Pasian a nai dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah hih lai-ah bang ci, tua thu thumte sungah Topa sungah lungdam tawntung un. A nihna ah, na lungnemna uh mi khempeuh in thei ta hen, Topa no tawh omkhawm hi. Lungdamna, lungnemna, a thumna ah, lunghimawh lo a, Pasian kiangah lungdam ko a i kalsuan nak a, thu i nget nak a leh, hih lai-ah a neu sagihna bang ci hiam cih leh, tua hi leh mite tel zawh loh Pasian hong piak lungmuanna in Khazih Jesu tungtawnin note lungsim le ngaihsutnate hong cin hong kepsak ding hi. Halleluiah. Tuni-in ah hih hi ve aw, tuni-in i kitangsap pen leitung in a zonzon bang hiam cih leh, tapidawte i puk den keina, i thanem ken den keina pen a dang hi loin, i lungsim, i ngaihsutnate i kep zawh loh man na na hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian in hih lai-ah Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, mite i tel zawh loh, mihing lungsim in zong a tel zawh loh, Pasian hong piak lungmuanna, khamuanna in Khrist Jesu tungtawnin note lungsim le ngaihsutnate hong cin, hong kepsak ding hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah i haksatna lianpi pen bang hi den kei hiam cih leh, i lungsim i kep zawh loh ciang i nuntakna sungah haksatna lianpi kituak thei. I sinkham pahpah, i lungkhamna pahpah den keina pen lungsim i kep zawh loh man na na hi nuam peuhmah. Tua ahih manin tuni-in ah Jeremiah lian 17 a neu 9na sungah mihingte lungsim in a siapha mahmah hi a, tua lungsim kua'n tel zo ding ahi hiam ci mawk ahi. I lungsim a siapha mahmah pen i Topa Jesu Khrist hangin tuni-in ah tua khempeuh aman hong laihsakin lungsim thak kha thak hong pia a, tua ahih manin tua lungsim ngaihsutna pen nuntakna nak hi a, neihsa manpha pen bangah kep ding ahih lam Paunak a lian 4 a neu 23na sung na na gen kik ahih manin, na lungsim pen nangmah in na ngaihsutna limtakah na kep theih nadingin, den a Pasian sungah na lungdam a, na lungnepna mite tungah na kilatsak a, lunghimawh se lo a, lungdam kohna tawh Pasian kiang thu na nget den nak leh, Pasian in ama khamuanna, mihingte lungkam tawh zong a kigen thei lo, lungsim in zong a kigen thei lo lungmuanna, khamuannate in na nuntakna Jesu Khrist hangin na lungsim, na ngaihsutna khempeuh hong kepsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in i ngaihsutna pen en kep sawmin kikem zo lo, hoih sawmin kihoih zo lo. Ka ngaihsutna limtakin kem ning, tua ci ning, tua ci ning i cih kei hang, Topa in hong cinsak kei buang leh mihing kikem zo lo ahih manin, i kep zawh a, Pasian kiang pan hong pai lungnopna, khamuanna i neih theih nadingin tuni-in ah Topa in nang le kei tha hong pia nuam ahih manin, tuni-in ah hih pen ngaihsun kawm a Pasian en a, tha i lak khop dingin ah tuni-in ah note a dingin hih kammal hong pulak nuam hi ing. Tua ahih manin Topa sungah lungdam in, na lungnemna mite tungah kilangsak in, lunghimawh se loin Pasian tungah na kisap khempeuh lungdam kohna tawh pulak in, Topa kiang thu na ngen lecin Pasian kiang pana lungmuanna in na lungsim, na ngaihsutnate Khrist Jesu tungtawnin hong kep, hong cinsak in. Tapidaw ettehhuai, mi hampha leitungah thupha ngah, mi enhuai, mi hampha in Topa'n hong koih ding ahih manin, tuni-in ah i gen, i pulak le i tangko thute i tan ciat a dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam.